Ai le lungdam ei le tuni Topa gelna tawh MNF pawlpite tawh kikhawm thei hi ka hih manin ah, a masa penpen in ah Living Gospel phuat ding san no tung le sawm tawng tunga ngaihsutna a pia Topa tungah lungdam ka ko hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi kei leh kei lel tak khat hi takah hong ding thei lo ding ka hih manin Topa tungah lungdamna a masa penin ko ving. Kong et ciangin kong theih vive hi in ah kong it vive ahih manin nuam ing. A tampi lakah a pak hi a takah U Kham bang pen ka muh loh hong sawt mahmah in ah mu cicia ing in lungdam ing. Tuni pen zing ciang thugen dingah kiging zaw pian, tuni a bel thugen dingin kitam gin keng in ah, ahi zongin, Pasian den ah gospel pai cih pen lawmten hong gen pen no i painate thapia ding zong hi in ah, amau kiang pan zong thala ding zong hi. In, tua ahih manin ah, a dang tampi bek tham lo, den mahmah Tuangboi in tua la pen kum 50 cing ta ing in ka zak cilna hi in ah, hoih mahmah sa ing. Bang dang ahi nawn kei zong tua kong gospel pai pen tua tawh kei a dingin kicing mahmah cih zong pulak nuam ing. Tua ahih manin gospel pai pen painate a thapia ding hi lo, a paite a ding zong nuntakna hi cih tuni-in note mai-ah teci hong pang ing. Pasian itna a liat lam i theih teh, a zai lam i theih teh, a thuk lam i theih bek leh i Khristian nuntakna a man nei, a namtui hi bek ding hi. Tuni-in ah Seven Day i suah zawh sauveipi cingta dingin ah, tamveipi a cing zong om ding, tawmcik a cing zong om ding. Seven Day kikhawm napi in bang hiam cih zong a thei nai lo zong om kha ni. In, bang bang hi zongin, tuni-a Living Gospel team ten veina tawh hong vaihawmna uh tawh hong paikhiatna pen itna, Pasian itna la tawh sa ding, Pasian itna thu tawh gen ding cih thu hi. Siam pen ungin, ko siam pen ka te hong gen nung hi lo. Siam lo taleng Pasian itna a ging thei khempeuh phat ding. En gen kei leng suangte kiko ding. Hun ta. Ahih manin ah, tua hong pai, hong gen uh ahih manin ah, tuate lakah kei zong tua pen nih vei, khat vei a gospel pai ma uh, Zoom meeting a neih lau khat vei hong zawn in ah, kei zong tua takah khat vei thapiakna nei in ah, kei zong a pai kha dinga kituat lo. Tu tunga pai kha ka hih teh lungdam. In, tuni hiah lawmten a u Sawmtawn gen a, den a lawmten zong dawn nuam, Khristian i suahna sungah, i pawl sungah itna a om nak leh, kikhualna a om nak leh, kiveina a om nak leh nopna om hi ziau. Ko pawl pen, Miami pawlpi pen inn guk pha in ah pongman inn li, inn nga khawng kikhawm thei. Ka tam mahmah uh cianga 18 bang pha zihziah, nuamsa mahmah lel. In, lawmten na no bel tawm lai uh cin kithutuak nu ci ei. A cih ciang ka upa pan sa nuam lo. Tawm lai kisai kei vaw. Tawm man hi lo. Tam man hi lo kithutuahna pen. Kha Siangtho makaih man. In, tuate tam hang zong, tawm hang, tawm manin zong nuamsa lo tuan lo. Tam manin zong nuamsa lo tuan lo. Nuamsa lo tuan lo. Nopsakna pen itna sungah om hi. Nupa lawmngaihte khawng tawh om taleng leitungah bangbang a piang zong nuam kisa mahmah le lai ve. Tunin upapa le siapa a ki-it mahmahna le pawlpi nuam mahmah lel ding hi ziau le. Tua hi vaw i nuntakpih ding pen. Itna. Itna a om nak le nupa tawm mahmah, i pawl sungah mi tawm ta le phamawh kei, ki-it peuh ni. A tamte zong eng khang. A ki-itte eng hang, ute naute. Jesu kiang pana hong pai itna a nei a ki-it pawlpite hi hang. Tua ding hi i deih pen. Seven Day ka suah zawh kum 30 a cing ta cih mawkin ki-itna hong tun lo hi vaw. Itna i neih leh, tua itna koi pan hong pai? Koi hanciam dih ning, sawmtawng hong it dih ning cih bang zong. A yang pawlkhat in bel na it kei zong ki-it sin in ci ahi ve. A genpa in ah tua ki-it sin bang piang ding maw, nuih sin dih ve. Ha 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 ci lecin kinuih suak hi, kineih lecin zong ki-it suak hi ci. Yang tunin ken tua pen bel letkhal lo keng. Kineih hi lo dingin a neipa beel leng, itna a neipa sam leng, itna a neipa zuan leng, itna a neipa Jesu Khrist pom leng, tua Jesu sungah itna hong om dinga, i kikalah itna om nak leh nopna hong om lel ding hi. I pawlpi i ki-it leh i pawlpi sungah thupha om ding. I nupa i ki-it leh i nupa sungah thupha om ding. Ta nih bek nei kai ve. Ka tate gel na khat hong kituh lian leh betsa, no bang kituh, na nih vua ngah lo ding hi pah lian ahi ve. Nupa sung khawngah sumzek sum a vaihawmna ah, thuneihna ah i kituh luailuai leh, nupa sungah thunei ding i kituh luailuai leh, sum le pai zek ding i kituh luailuai leh, Topa'n hong dok lel kha ding ahi aw. Itna om lo hi ven. Itna om leh tua bang om ngei lo. Tua manin ah a ki-it nupa sungah Topa'n thupha tun ding a, a ki-it pawlpi sungah Topa'n thupha tun ding hi. Tua ki-itna in khang ding a, a sung pan khangin a pua pan hong lut ding hi. Topa pen in and out hi zaw in ah, hih sungah ki-it photphot ding, a pua ki-itnate poi lo. A puate a uh le hong it kei hen, hong gensia hen, hong ko hen, hong nehpih hen. A zeze a nehpih bak koi hi zen am thei liang kei liang. Phamawh lo, ei ki-it ding. Jesu kiang pana hong pai itna tawh ki-it peuh leng, kua kuan bangbang gen zong, i lawm ngaihte bang ki-et, hong kigensiatsak it tektek hi ve hang. Tua hi le lai ve. Upapa hong ki-etsak le ka upapa it lua ung. Hi le lai ve. I siapa hong kigensak le ko ka siapa uh it lua mah, lungduai lua, dik lua hi lel. Kuan hong gensak siat thei nawn ding. Tua hi vaw i nuntakna a kisam pen. Tua i neih kei leh maw, nopna om lo. Biakinn a kikhawm dingin, ngeina tu phiuphiau dingin, tawpna la a sak khit teh amen ci dingin, ciah dingin, sialpi vai kuan hi ziau lel. I hun bei, hun bei a mawkna. Tua sangin Sabbath ni-in na sem leh sum kingah zaw lai ve. Tua mah ka gen nop bulpi pen, Lai Siangtho zong i theihsa sa hi in, kei sanga thei zaw bekbek kha ni. Itna a kisam hi. A sungtawnga itna, kineih loh itna. Pasian kiang pana hong pai itna a om leh, na zi hong kigensiatsak leh, pawlkhat nidang ka zak a mi bel hong dong lian kei unla, nang mahmah zi lel kici ahih cianga lawmpa zong a kam nam pia cianga, inn a tun cia kei maw zi lel ci beng phei cih dan maw. Mite cih tawh ta lo a, i sunga na hong sempa Jesu Khrist nuntakna tawh, vaihawmna tawh i tat theih ding thupi. Min na zi hong gensiatsak leh, na pasal hong gensiatsak leh, na siapa hong gensiatsak leh, na upapa hong gensiatsak leh, na music makaipa, na drum tumpa hong gensiatsak leh, ko siam lua sa le lung ci lecin a gen ding om lo ding hi. Tua ci pian mah, tua pa bel a music tum dan, a hih dan zong, pong ken zong pong sa lo kai ve na cih lian le bel, lawm in di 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 sangkap pah ding hi ve. Amah tua ding keksa hong pan khinkhian ding. A yang huai ziau ding. Ka gen nop bulpi pen, ute naute, dena sawm tawn lai, i et dan thupi. Itna tawh na en hiam? Bang tawh en na hiam? Muhdahna tawh en hiam? Gensiat nopna tawh en na hiam? Ahih kei leh hong gensia pa, sawmtawng hong gensiatpih pa lamah pang na hiam? Ama lamah pang na hiam? Ama lamah zong pang, Jesu lamah pang in, a ci nuam hi. Jesu lamah pang in. Jesu mit tawh en in, a ci hi ve. Dena sawmtawng lasak a hoih mahmah na. A la bang pen hi phengpheng pian in maw, a thu pen ngah hoih mahmah hi ve. Amah siam lo ka cihna, a lasapa sih dan pen, a aw pen ong bai ai, hi fitfit pian ahi ve. A yang, a thu, a aw, a thu hoih mahmah hi ve. Na et dan thupi, itna tawh en na hiam? Muhdahna tawh en na hiam? Mawhkawk nopna tawh en na hiam? Gensiat nopna tawh en na hiam? Tua thupi mahmah. In, tuni a kei pen lawmten hun tawmtek la ding ci hi nin, a yang, kei pen na kiging lo kha hin, a yang ka kigin lo hang, ka gen nop, kiging taleng zong hi teng mah hi lel. In, ka gen nop bulpi pen ute naute, tuni in i Khristian suah zong sawt lo ta. Mite thu tawh i buai zong sawt lo ta. Jesu tawh buai dih ni. I Pasian tawh buai dih ni. Kha Siangtho tawh buai dih ni. Tua hi leh, dena ka gen, i siapa hong gensak, ko ka siapa uh pil sa lua, thugen siam sa lua, man ta. Ka upapa uh maw, siam lua, hong van siam lua, man ta. Ka music te maw, set theng khong siam lua uh, a ngaih vava te hong khiam ziau ve uh. Hi le lai ve. Tua ding thupi, ei teng i kihuai nak leh, ei teng i kihuai siam leh, a pua panin gensiatna hong lut zongin a sung pan kuang thei lo ding. I tawp manin zong a kithutuak hi tuan lo. I tam manin zong a kilem lo hi tuan lo. I sungah Khrist a nuntak leh, itna a nuntak leh, khat le khat i kitel siam leh, i kihuai siam leh, i nupa sungah, i innkuan sungah, nupa i ki-it leh, i kithutuah leh, Jesu i kimakaihsak leh, nupa sungah, innkuan sungah thupha om ding a, i pawlpi sungah gensiatna tuamtuamte thun loin, ei teng i kihuai, i kithutuak liailiai nak leh, Topan i pawlpi hong vukvuk, hong khangkhangsak ding hi. Hoih thei lua, thupha hi lei, songbokte hoih thei lua, hoih hoih ding hi lo. Thupha a lomlom a Topan hong pia ding hi ziau. I sungah itna le kithutuahna le khat le khat kitelsiamna, Jesu itna om ciat ta hen ci-in tuni-in hong pulak nuam ing. Tua ciang ci ni ei leh, lungdam ei.